Yoshi, はい。 what if I gave you a pill? もう薬 Yes. And when you take the pill, you can speak perfect English. おそんな薬があったらいいですね。Yeah. I'll give you a red pill and blue pill みたいな感じかな。Yeah. どんな薬なんだ、それは。There is no pill. That's impossible. そりゃそうだけどさ、何の話、俺も乗るじゃない、そりゃ。It's impossible, Yoshi. そうか。The only 不可能だと。何ですか The only はいはい way はい。to speak English, to improve your English, はい。 is to practice. 練習が全てだと。Yes. 100% 同意します。これね、激しく同意っつって、ハゲドウっつうんだよ、これ。Hagedo. ちょい悪ハゲド。ちょっと待って、それ俺のことか。いや、俺ハゲてねえからね、俺。それで、激しく同意します。はい。No, the only way to improve your English そう。 is to speak. 本当そう思うよ、俺も。 It's very important. It's one of the most important things はい。 is using it. そう、使うことが、まあ、最も重要なうちの一つと。Yes. ということだね。うん。 And you can do it. はい。Just download the Cambly application. キャンブリーアップ。Yes. アプリケーションね。 On Android, はい。 Google Play, anywhere you get applications, アンドロイドでも、できると。 the App Store, はい。 download Cambly, and you can instantly be connected with 10,000 native English speakers. アンドロイドでも iPhone でもすぐにもう使い始めたらすぐに1万人の登録されているネイティブスピーカーと話すことができると。You can choose someone with the same interests as you. そうね、同じ興味がある人っていうのも選べるし。Yep. You can choose someone who's going to give you more of a lesson or そうね。just conversation. It's up to you. カンバセーションなのか、そのレッスンっていうのも選べると。You can do 15 minutes. You can do 30 minutes. You can do an hour. 15分、30分、1時間と選べるんだね。Yep. And here's the best part. 何 If you enter the Shokai code, gogoenglish, はい。小文字ね。 10 minutes for free. はいね。うん。Try it. G-O-E-N-G-L-I-S-A-H. There's no reason はい。 to not try it. うまいこと言う。やらない理由はないだろうと。Yes. So give it a try. はい。 Get out there. Speak English. 出てこい。そして、英語話せと。Yes. はい。 Sorry, I don't have any special pill. I only have Cambly. なるほどね。 10 minutes for free. My gift to you. ありがとうございます。 Go English. クーポンコードね。紹 Yes. 介コード。はい。 Give it a try. はい。 It's the first Sunday of the Reiwa area. エリア Era. エラーだね。エラー。 Are you ready? はい。 Yoshi baby. よろしく。 Strange news. Strange news. From all around the world, welcome. 今年も元気だね。今年じゃねえ。新しい時代も元気なエイブさん。 Let's hope for many, many strange people in the Reiwa era. まあ、日本だけだからね、令和って。はあ、はあ。 Let's go. 世界では令和って言わないからね。日本だけだもんね。 Ah, well, うん。 it's for us, うん。 it's Reiwa. 令和。 Because それそう。 here we うん are はい。よろ in しくお願いします。 Japan. はい。 But we're watching the news all over the world, まあ、そりゃそうだね。はい。 waiting for something strange. だって、待ってなくたっていっぱい出てくるんでしょ Watching and waiting for strange news. はい。今の間は何だったのかわかんないけど。はいはい。よろしくお願いします。 All right, all right, all right. Here we are. 今日もいっぱいあるんですか You know what? Actually, the last time we recorded strange news, はい。 there was so much strange news. そうだね。春のストレンジニュース祭りだったからね。 So actually, はいはい。
This time, はい。 it's just the leftovers from last time. ああ、前回からの残り物ということでね。leftover ね。 Leftovers. Yeah. Last time, there was so much strange news. たくさんあったからね。I asked for a doggy bag. あ、うまい言い方するね。ドギーバッグっていうのは持ち帰っていいですかと。Yeah. じゃあ持ち帰ってきたやつがそのレフトオーバーでね。 So 残ってる we やつ talked about Hi. that many years ago. お And in other countries, North America especially, Hi. it's very normal to bring the food home with you. そうだね。持ち帰りはとてもノーマルなことだね。 Yeah, but when you say mochikairi, はい。 it's a little different. Because I'm talking about, like you eat half the sandwich, はい。半分食べて。 and the other half you ask them, oh, please give me a doggy bag. はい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 。要するに、家にいるワンコちゃんに持って帰るからね。 Yeah, but っていうことでね。it's not for the dog. もちろんね。Yeah, it's for you. はいちょっと、それってさ、恥ずかしいからなの？そういう意味？ No, it's just, it became what we say. It is very strange. Actually, a lot of times in a nice restaurant or nicer, we don't say doggy bag. あ、そうなんだ。じゃあ普通のその、おしゃれなレストラン的なところでは、ドギーバッグとは言わないんだね。Yeah, you'd say, oh, can you please wrap this for us? ああ、ラップ包んでもらっていいですかと。Yeah. And it's better than leaving food on the table because that can be a little bit insulting to the restaurant. 残すことがでしょ。Yeah. So maybe some people take the doggy bag and then throw it in the garbage. まあ、レストランにとってみたらお客さん、残すという方が失礼に当たるから持ち帰っていいですかというようなお話を。You don't want the restaurant to think that you don't like the food. 確かにそれはあるね。よく俺もそういうの考えてもう全部食べちゃうけどね、俺は。So you always eat all your food. そう、ドギーバッグではなくて食べちゃう。And usually, はい。 I always say all my strange news. どういうことだ？ Well, I collect strange news, はいはいはい。and usually I go all the way to the end. なるほどなるほど。全部食べちゃうんだね。いやいや、全部消化するという感じかな。 But ストレージニュース last はね。 time, はい。 there was so much strange news, I had to get a strange news doggy bag. なるほど。前回は多すぎて、もうドギーバッグで持ち帰らなきゃいけないからなっちゃったと。I had to wrap the strange news and save it for 2 weeks. 2週間もね、置きっ So ぱなし。 this strange news might be a little ちょっと古い。腐ってる。確かにa little rotten. アップデートな、なんつうの新しいものじゃないよね。2週間放置したらね。Alright. まあでもいいんじゃないですか。話題としてはね。Also, that means that the next time we do strange news, there's going to be lots. なるほど。またまあね、そんなサイクルですよね。 Yeah. 次の時までにはね。 Okay, so are you ready, Yoshi baby? はい。残り物ストレンジニュースでございますね。 Yes. はい。 All right, so the first comes from, I think, Florida. Hold on. Of course, Florida. はい。 And this is about the most dangerous bird in the world. 最も危険な鳥ですか。俺だぜ。最も危険なフリーバードは俺だぜ、おい。あれ。Okay. OK。 The Yoshi free bird, the most dangerous. The most dangerous です。 Wild Or how does it say? ワイルドだろ。さあ、ワイルドだろ。 Oh, really? Whichever. Sorry, okay. OK、そう。はい、一番危険な鳥ね。 Sorry, let me change that. お This is about 変え the なくていい。 second most あ、そうだ。 dangerous bird in the world. 世界で2番目に危険な鳥と。そんなお話なんだね。 First most is you, free bird. Of course. はい。 Yeah. Okay. So, let me tell you about this bird. It's 6 feet tall. それね、6 feet tall がどのくらいの大きさかわからない。センチメートルだと So 思うね。I'm 6 feet tall. ああ、180ぐらい
Yeah, so 182. なるほど。 Around there. Yeah. This bird is the same height as me. So it's a big でっ bucket かい bird. ね。 Yeah. It's one big bird, Yoshi. 飛べるのかいその鳥は。 Right. Now, you said うん。 that you are the number one なんか、はい。 most dangerous bird. 恐縮です。 So you're going to have to fight this bird. はいはいはい。 Okay? 勝つよ、俺。うん。 So I'm going to tell you about it. 何々。うん。 Okay? Hey. And then you can either fight the bird うん。 or you can admit はい。 that he's the most dangerous どっ and ちが you're the second セカンド most. それでも2番にしてくれるんだね。うん。いや、じゃあお話ししてください。はい。 So far, no problem. 6 Hey. feet tall? うん。 Hey, the bigger they are, the harder they fall. fall? Oh, that's an English expression. It means, I don't care how big someone is. なるほどね。 I'll fight you. そっかそっか。そうだ。どんなに大きくたって関係ねえぞ。俺戦ってやるぞっていう意味 So ね。 again, I'll say the expression. Hey. The bigger they are, Hey. the harder they fall. なるほど。まあそういうことだね。はい。そ Can し you て explain it? bigger, bigger だと、彼らが大きければ大きいほど、harder they fall っていうのは、 So, 転んじゃうってこと taoru toki wa うん。ダー hard. ンなるほどね。fall っていうのは、転ぶとか、落ちるとかって意味だけど、それが、もう、倒される。激しく、倒された時は激しく倒れちゃうから、 Yeah. もう大きくなっていいじゃねえか。 The 勝っちゃう bigger ぜ they are, the harder they fall. ハーダーって俺あれだと思った。倒れるのが難しいだと思った。 Oh, no. そっちじゃないんだよ It ね。 means they fall really hard. Bam! バーンと倒れちゃうっていうのが大きければ大きいほどそれが激しいでしょっていう It 意味だ means ね。 like, I'm not scared at all. ああ、怖くねえぞと。No matter how big, no problem. かかってこいと。ワイルドだろうっつっ Yeah. て So な。 that's you. はいはい。 Anyway, 182 centimeters, Hey. this bird. うん。 Quite a bit bigger than you. そうだね。ちょっとだいぶでかいね。あれじゃない黄色いんじゃないそいつって。黄色い色してさ。No, Yoshi. No, they're black and purple. black and purple? Yes, and red. and red? なんだ、うん。 But here's another thing. はい。 They only weigh 130 pounds. その重さもパウンドだとわかんないんだ So な。 that's about 60 kilograms. 60キロ。Yeah. 180センチで60キロとなかなか痩せてるやつだよね。 Maybe the legs are very skinny. そうだよね。それそうだ。うん。 Yeah. But here's the thing. はい。 They can jump 2 meters すごいね。 in the air. 足が細いのに。 So getting ready to fight, right? Round 1. Ding, ding, ding. Yeah! Yeah! Rah! Jumping 2 meters in the air. へえ。 Are you scared yet? まだ、うん。 No problem? まだ大丈夫だね。 Yeah? Okay. Okay. And here's another thing. On their legs, on their claw, their feet, they have very sharp claws claws. that are 10 centimeters long. 10センチの爪。まあ、爪っていうか、まあ、爪だな。うん。 Claw. claw ね。引っ掛けるやつね。 And when they fight, they go, yeah, yeah, yeah. 怖い。 And they can tear your body open いやー、そんなに、 in a second. もう数秒で、 Just one swipe. 一回の引っ掛きで、 Yeah. 君の体を二つに切り裂くことができる爪を持ってる。 No, tear it open. オープンで、まあ、二つに切るよりも、体をペロッと開けちゃうっていう Yeah, か。 they can kill you with one kick. へー。 And they can jump 2 meters. はい。 So you ready, Freebird? Ready? フリーバードって、だいたいほら、フリーに逃げていくことをフリーバードって言うからね。そろそろ、うん、そう。Do you still think you're the number one most dangerous? で、俺デンジャラスっつったっけか。デンジャラス。
ナンバーワンじゃねえな。俺ナンバー30億ぐらいだね。30 something. そう、30 something だよ。30 something. はい。Okay. 本当の鳥なのそれって。Yeah, it looks like an ostrich. ああ、ダチョウか。Yeah, like ダチョウみたいな形の。it looks similar to an ostrich. へー。And it has these very sharp claws. こう飛べないでしょじゃあ、やっぱり。2メータージャンプする it can ことは jump できるけど。very high, but it can't fly. へえ、なんていう名前なんですか鳥。It's called a cassowary. カサワリ。Yeah. アメリカだよね。I don't know where I think they're from Australia. オーストラリア。ああ、なるほど、 Yeah. なるほど。Originally, they're from Australia, but this guy in Florida, he's breeding them. 飼ってるんだ。Yeah. ブリーダーなんだね。飼ってるというか、Yeah. 生産というか、生産じゃねえな。まあ育ててるみたいな感じだね。He's breeding them, and I guess he sells them. まあ売ってるんだね。Yeah. でもそんな危険な鳥売ってたらなんか引っかかりそうだね、何かに。Right. So he said, "It's okay. I'm a expert. I'm a professional." 彼はブリーダーとしてプロフェッショナルかもしれないけど、飼った人はね。But one day, he was feeding his cassowaries, and he fell into the cage. で彼がフィードになるかもしれないね。And the bird, the bird, it's not smart at all. 鳥はそうだね。3歩歩くと忘れるとかよく言うよね。Yeah. 鶏のことだ It け has a very small brain. まあ、脳みそちっちゃいと。Yeah, but the bird came to him and said, like, and maybe he said, "It's okay, little guy. I'm your father. Relax." And the bird jumped in the air and went, "Wow!" で、やられてしまう可能性はどこかにはあると。And it killed him. っていう可能性はあるよね。Yeah. はい。I'm your father. そういうことでしょ It's actually not funny そう because he died. あ、いや、本当 Yeah. 死んじゃったんだ、彼。Yeah, so his bird killed him. あ、そう。Yeah. 怖い。So I told you, the most dangerous bird in the world. 俺ほら、モーストデンジャラスじゃないわ。You're like a choiwaru tori. ちょい悪フリーバーだね。Yeah, you're a そう choiwaru free bird. そうか。I mean, you could be dangerous, maybe. 危険にもなれるぞと。Yes, 30-something. Number 30-something. ね。Yeah. But Yoshi, はい Yoshi baby, you're not a kasawari. まあね。You そう don't want to be a kasawari. かさわりさんにはなりたくないですよ。They can't even fly. 飛べない鳥はただの鳥だぜ。違うな。違うな。There's some expression like that, isn't there? そう飛べない豚はただの豚。それなんかね、アニメの、表現であるんだよね。Can't remember. Oh, yeah. The Miyazaki Hayao. そう。ジブリのね、紅の豚。When his plane breaks down, ほう。his plane is broken, Huh. and they have to fix it. He says, "Tobenai buta wa tada no buta." そう、そんな映画だったね。俺見たことないんだけどさ。A pig that can't fly is just a pig. そういうこと。Okay. So anyway, はい。 please, if you ever see a kasawari, はい。 just run away. そう、ちゃんと逃げてくださいと。まあ、日本では見ることはないだろうけどね。Yeah. 間違ってもね、I'm your father とか言っちゃダメだからね。Yeah. はい。They're not smart enough to, まあ、they're just killers. まあ、キラーかどうかわかんないけども、まあ Well, ね。they're very territorial. 縄張り意識が強いんだね。 Yeah. で入ってきたやつをこう排除するということで、 Right. あやーってやっちゃうかもしれないと。 Yeah, exactly. なるほどね。 So they use their big claws to slice you open. slice you open. なる Yeah. ほどね。 The most dangerous bird in the world. はい。 All right, let's continue. はい。 The next strange news comes from Connecticut. カナディケって聞いたことないな。It's a small state near New York.
日本ではね、コネチカット州っていうんだね。Yeah, Connecticut. なるほど、なるほど。そういう発音するんだね。Now, as you know, はい。baseball is very popular in America. ベースボール、そうだね。すごく有名というかね、ポピュラーだね。Yes. Now, when it rains, sometimes the field gets really muddy. 雨が降ったら、それはフィールドというかね、その土地はぐちゃぐちゃになっちゃうもんね。Right. Especially the infield. infield. Yeah, because the outfield is usually grass. なるほど。内野と外野の話だね。Yeah, but the infield has a lot of dirt. そうね、内野のところは土がいっぱい。外野はね、芝生だけども。Right. So they wanted to play baseball. Maybe there's a league. リーグで、プレーはしたかったわけだね。雨降ってても。But there was too much water because it had been raining. はいはいはい。雨ずっと降ってたから、それはね、ぐちゃぐちゃになったと。So even though the rain had stopped, はい。the field was too wet. そういう時間が経たないと乾かないからね。Yep. Right? You have to wait. はいはい。You just have to wait. はい。But some people, Yoshi, some people are too impatient. 辛抱強くないと。impatient ね。はい。Yeah. So, this idiot in Connecticut, コネチカットのバカ野郎は。he was like, don't worry, I'll dry the field. おー。Like, how? どうやって I got this. I got this. Don't worry, I got this. And he sprayed gasoline all over the infield. イディエットだね。And he lit it on fire. ガソリンつけて火をつけたと。Yeah. Because he thought that would dry the field. ちゃんとこの人は教育を受けてらっしゃるのかしら。I don't know. It sounds like too crazy, even for strange news. どうなったのそのフィールドとか。He ruined it. でもうダメにしちゃったんだ。Yeah, well, because gasoline is so toxic. すっごいもう、毒というかね、Yeah. Like if you pour gasoline on some grass or something, all the grass is going to die. そうだよね。Yeah. And it smells so strong. ガソリンはすっごい匂い強いし、火つけたら引火性がめちゃくちゃあるから、可燃性っていうのかな。Right. ものすごい燃えちゃうと。Yeah. It's もう全部ダメ very にしちゃう。flammable. フレーマボーね。フレームね。燃えやすいと。全部ダメにしたんだ、それで。Yeah, so they have to wait now like weeks to repair the field. 1週間以上かかっちゃうということだね。And maybe it's going to take a long time. そう。待てなかった人が火つければいいじゃんって火をつけた結果、もっと待たなきゃいけなくなったと。Yeah. いうことだね。Complete idiot. イディエットだね。レインチェックってあるでしょCan I have a rain check? って表現なかったっけ A rain check. Rain check. Yeah, it means postpone. エイブが野球の主催者だとして、プレイヤーだとして、で、俺がお客さんだとして、Can I have rain check? っていうのは、俺が言うのそれともエイブが言うのWe wouldn't use it for that. It's more like when we have a plan to meet. 表現、エクスプレッションとしてね、変わってるよねってこと。Yeah, so if we are supposed to meet on Friday, and I say, Yoshi, Mrs. Lawson has to, I don't know, go to the hospital. I'm sorry, but can I get a rain check? エイブが言うんだね。Yeah. そっかそっか。Like, can we reschedule? スケジュール見直して、ちょっと延期してもいいかいという時にレインチェック。それは、雨が降った時に野球の試合ができなくて、そのレインチェックっていうのをお客さんにあげてたんだよね。それで、次は優先的に入れますよっていうのがレインチェックだったんだよね。I don't know if it's usually used in a very personal way. そうかそうか。語源はそんな Like, なんだ、ね。I'm so sorry, I have to cancel Yoshi. Like, let's get a rain check. Yeah. So it's more like, it's not like for customers. Yeah. 語源とその実際の使われ方は違うという感じだね。なるほど。ガソリンつけちゃダメよってことだよね。Yeah. 要するにね。はい。God damn it, what a fool.
damn it. Okay, next one はい。 comes from Copenhagen, コペン Denmark. ハーゲンね。はいはいはい。デンマーク。 But actually, I think the story is from Sweden. ほんほん。 Yes, from Hey, Sweden. hey. So Copenhagen is Denmark, very close to southern Sweden. 南スウェーデン Yeah. とすごい近いんだね。 Yeah, Hey. like just drive across a bridge. 橋を渡ればすぐそこだみたいな。 Yeah, so a lot of people, for example, live in southern Sweden, はい。 but they work in Copenhagen. ああ、なるほど。住んでるところと働いてるところ、そんな感じで違うと人が多いと。 Yeah. Anyway, very close. Anyway, Hey. there was a sauna, public sauna, はいはいはい。公共のサウナね。 which is very popular in Scandinavia. スカンジナビアではすごい有名なサウナがあるんだ Yeah. ね。Scandinavia is, Finland, Sweden, Norway, Denmark, Scandinavia. その辺のエリアってことだね。 Yeah. And a police officer はいはい。 went into the sauna おー。 naked. まあ、あれ、それ普通なんじゃないの？ Yeah. うん。 So he's sitting in there and はい。 just enjoying a nice, relaxing sauna. そうだね。サウナ俺も好きです。はい。 Yeah. And a man came into the sauna, はい。 also naked. まあまあ、それはそうですよ。 And usually, you don't look at other guys. まあね、見ないわね。 If you look, うん it's like, こんにちは、みたいな感じでね、 eyes up, eyes up, 目だけチラッといく。 eyes up. はいはい。 Keep your eyes up. はい。 Don't look down. 下の方は見ないでね。 Anyway, うんはいはい many times, you kind of give each other space. 普通はね、サウナとかは特にね、こっち側に座ったら、もう一人の人が隣に座る、誰もいないのに隣に座ってきたら、ちょっと、危険を感じるからさ。 Well, yeah, yeah, and 大体は eyes ね、離れて。 Eyes up, Yoshi. Eyes up. よしって。 Eyes up in the sauna. はい。まあまあ、目はね、下にも向けないと。いうこと。分かったから。それで。 Anyway, うん so Eve is like, oh, hey. Oh, hey, まあそうなるわね。 sit down. Enjoy the sauna. はい。 But the man who is a police officer, はい。警察官の方はね。 yeah, he thought, I didn't want to look. はい。まあ、ちょっと見ただけだからね。 He thought, I think I know that guy. おポリスオフィサーがそれを思うということは And the other guy thought, oh, shit. I think that's the police officer guy. はいはい。 So it turned out the man who came in, the second man, 3人目ってことか yeah, second, な ?2人目。はいはい。 was a fugitive. fugitive. Yeah, so it means he was supposed to be in court or in jail, but he escaped. fugitive っていうんだね。 Means he's running away. はいはい。逃走犯みたいな感じかな。 Yeah. うん。fugitive ね。And the police officer was the man who arrested him. すごい偶然だね。 Yeah. その警察官、その男の人を捕まえた警察官だったんだね、その人は。 Yeah. すごい偶然。 So はい they were having this uncomfortable moment in the sauna. Like, アンコンフォータブルモーメント、もう、ちょっと、 oh shit, 心苦しい、ちょっと、 who's 沈黙。 who's that? Oh shit. はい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 。 And suddenly the second man, the fugitive, はい。逃走犯の方ね。 he thought, fuck this, I'm getting out of here. And もう出ちゃおうと。うん and he ran away. はいはいはい The police officer said, oh no, you don't. うん。 And chased him. So Oh. you have two naked guys running like through the building and trying to go outside. And the police officers, thap, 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 thap. それで、ごめんなさい。聞いてる女性の方耳塞いでて、男性しかわかんないです。Thap, thap, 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 thap.
Stop! Somebody, stop him! 二人とも全裸だったでしょそれで。Yeah. バカも。それでBut people don't know he's a police まあ、そ officer. りゃそうだよ。わかんないよ They ね。just, maybe they thought it was like a lover's まあまあ、 fight or カップルが gay 喧嘩 lovers して、 like having a fight. 喧嘩してんのかなと思うぐらい Come でね、 back here. パパパパパパパ。 Yeah. それ好き。And he caught him, はいはいはい。捕まえたのね。 tackled him down. 全裸でね。 Both are naked. はいはいはい。 And he said, "It's okay, I'm police." なる And ほど I guess other people called the police. そうだね。Yeah. まあでも、ポリス呼んでもらった方がいいからね。 Yeah. どちらかというとね。Please bring my uniform. いや、ユニフォームは部屋にあるから。So, yeah, he arrested the guy. なるほど。YouTube とか出てない Both から of ね。 them naked. まあね、YouTube 出てたら困るよね、それはね。Yeah. How about you, Yoshi? Do you ever when you like, 裸で tap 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 な tap? なりながら走ったことはないっすよね。ないハンバーガーってなんだよ。Yeah, I don't think I've ran naked since I was a child. 裸で走った記憶は、俺も子供の頃はあるだろうけどね。Yeah. 大人になってから、裸で走ることはないだろうな。Yeah, you don't have a chance そのチャンスはないわ。 because そ you んな機 need 会ない like a big space. そうそうそう、すごい広い。たまにはなんかさ、ああいう人いないのサッカー場とか野球場に裸で走っちゃう人。So that's called streaking. ストリーキングって言うんだ。 Yeah. To run naked through like a soccer field. ストリーキン So, グ。yeah, we call that streaking. Or the person would be a streaker. ストリーカーね。ストリーカーがストリーキングしてましたと。 Yeah. あれも、 It's like the ultimate dare. dare. Like, I dare you. もう、本当によくあれはなぜやるかっていう、ね、本当にこうリスクを冒してるよね。You know, I think a lot of times it's because they lost a bet. bet? Yeah. 何 bet って。So, for example, Yoshi, the Rakuten Eagles are going to beat the Yomiuri Giants. はいはいはい。 I bet you anything. And you say, そのベッドね okay, if Rakuten loses, you have to streak なるほど。もし at the Rakuten game. 楽天がジャイアンツに負けたら、裸でフィールドを走れっていうその賭けをしたと。 Maybe like really big sports fans. Like maybe if your good friend is a different team's fan, then you make a bet like that. そのベッドね。その賭けをする方のベッドってことだね。なるほど、なるほど。Yeah. そっか。ストリーカーの似てるやつではフラッシャーっているでしょ。Flasher is different. あれは裸に上にコート着て、 Yeah. よりゃーって見せるやつね。 Sometimes, Yoria? おりゃ Is that the flashing sound? いや、言わないけど。言わないけど、ほら、コートでバンって。 That's the flashing sound. フラッシングサウンドですよ。 Hey, hey, Yoria! Okay, okay. はい。すいません。今日、後半下品ですよ。本当に。気をつけないと。 Sorry. Yeah. But, I mean, you can get in a lot of trouble for まあね。 streaking, but I think it's more accepted. そうか。 Yeah, because flashing is really like a hentai. Like, そうだね。 yeah, like people do it to like, young girls. もう、やられた方は怖いよ。 Yeah, exactly. And it's like the person doing it is just doing it because for like some weird pleasure. そう、なんか、相手がびっくりするのを見て喜ぶという、そんな変な性癖を持ってる人が、コートでバンと。But everyone loves the streaker. Because it's so funny. まあ、面白いことは面白いけど Yeah, ね。 the security has to chase them and they run away like, woo! And the security has to run out and try to get them. And あれ、男の人も女の人もやるでしょ。
Yeah, there's been, usually it's guys, but yeah, girls. たまにね、女の人も、 do it too. マッパで走ってるよね。不思議だな。あれをやる感覚が本当わかんないよ。That's more like flap, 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 flap. 女性の方ね。Yeah. 下品だっつうんだから。はい。Okay. 何のストレッチですだっけか。That's it. そうかそうか。Yeah, that was the last one. サウナで全裸な男がチェイシングをしてたっていう話だね。はい。わかりました。Okay, well, thank you very much. That's it for Strange News. Remember to download the Cambly app and give it a try. ちょっと試してみてってことだね。Yes. You can choose regular conversation. You can choose have a lesson, 15 minutes, 30 minutes, 60 minutes. And there's big, big discounts if you sign up for a longer period. そうだね。その、長い期間の何ヶ月間 Yeah, if you subscribe for like 3 months or 6 months, you can get really big discounts. まあディスカウントは大きく受けられるので、ぜひチェックアウトしてみてくださいと。Yeah, and you can do something like 3 times a week, 15 minutes. So it's just like quick 15-minute practice 3 times a week. 週に3回もできる。Yep, you can do 3 times a week, 5 times a week, 7 times a week. You can choose many different plans. And いろんなプランがあるんだ。you can change and you can cancel anytime. へー。 So you don't have to worry about, they're gonna charge me a lot of money, blah, blah, blah. No. キャンセルすぐできるんだったら Yeah, ね。 and you can change and you can cancel. なるほど。So check it out, Cambly, Cambly. はい。Mother's Day is coming soon. 母の日来ますよ。Yes. そこには Of course. はい。 Of course. チーズケーキ。Cookies, cheesecake, プリン。 puddings. はい。farmdesigns.com. そうだね。farmdesigns.com では、こっちのクーポンコードあるね。Yeah, so Cambly, coupon code is komoji, gogoenglish, and Farm Designs, coupon code is omoji, はい。 gogo2019. はい。クーポンコード増えてきてね。ありがたいね。Yeah, we have 2 different はい。 coupon codes. All right, support them because they support us. そういうことだね。はい。Anything else, Yoshi? もうあと2日で俺は出発するということになりますけども。はい。もう場所とかのね、今これちょっと撮ってるのがね、実は5月の3日今日。2日か。なので、ちょっと今予定がどうなってるかわかんないのでね。なんとも言えないけども。Quickly, you know, Kashiwa? 柏そう、5月25日。Yes. で、スモールワークショップがあって、で、宇都宮が5月の12日、西口の月明かりでちょっと飲みますんで。If you want details, listen to our last episode. そう。前回のエピソードでちょっとその辺詳しく言ってるので、ぜひ聞いてくださいと。Alright. はい、ということで、OK かな？ Yes. はい、ではまた次回のエピソードでお会いしましょう。I hope to see you face to face one more time. そうね、もう一回フェイストゥフェイスで会って、あとは私は旅立つと。Yes. そんな感じでございます。But maybe this is the last time. まあもう一回会いましょう。 Might be. もう一回かもしれないけど、もう一回会いましょう。Okay. はい。Alright, have a wonderful, wonderful week. はい、じゃあまた、これ2回目言うの。次回のエピソードでお会いしましょう。